Temel ormanda ağaç kesiyormuş. O sırada çevreciler de ormanda yürüyüşe çıkmışlar. Temel'i bu vaziyette görünce bir güzel pataklamışlar. Temel üstü başı perişan halde köye dönerken Dursun'a rastlamış. Dursun, "Ula Temel, bu hal ne böyle?" demiş. Temel de, "Ormanda ağaç kesiyordum. Birden kalabalık bir grup Doğan'ın yengesini bozmuşum diye dövdü beni. Halbuki ne Doğan'ı tanıyorum ne yengesini."